children, how are you all? I'm sure you all are doing good. Let's start today's chapter, Animals Everywhere. Let's learn about animals' habitat, classification of animals based on body coverings, feeding habits, movement and breathing. You have learned that different animals are found in different places on the earth. The place where an animal lives, eats, grows and reproduces is called the habitat. There are 5 major habitats on the earth. There are forests, deserts, polar region, mountains, oceans and freshwater. In each habitat, the temperature and humidity are different. The food and water available in each habitat is also different. So the animals in each habitat have to adapt or adjust to these different conditions. Animals have a special features that allow them to survive in their habitats. This is called adaptation. देखिए आपको पता है कि एनिमल्स हर जगह पाए जाते हैं, राइट? और जिस जगह पे एनिमल रहते हैं, जहाँ पे ग्रो करते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं, उसे कहते हैं हैबिटेट. और ये बेसिकली 5 मेजर हैबिटेट्स हैं अर्थ पे. हर हैबिटेट में क्या होता है, जो टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी है वो डिफरेंट होता है. फूड और वाटर की जो अवेलेबिलिटी है हर हैबिटेट की वो भी डिफरेंट है. तो इसीलिए एनिमल्स को अडेप्ट करना पड़ता है अपने आप को उस कंडीशन के अकॉर्डिंग. तो इसे कहते हैं एडेप्टेशन. Do you know dinosaurs were around millions of years ago on Earth? They died due to the changing conditions on Earth. जो डायनासोर्स थे वो अर्थ पे मिलियंस ऑफ ईयर्स पहले थे और उसके बाद वो धीरे धीरे खत्म हो गए. क्यों? क्योंकि अर्थ की कंडीशंस में काफ़ी चेंजेस आए. In this chapter, you will study how animals of different habitats carry on certain life processes like body covering, feeding, movement and breathing. Body coverings. Look at the animals around you. You will find that they have different body coverings. Their body coverings are suited to the habitat they live in. Fur or hair. All mammals have hair on their body. Polar bears have thick fur that keeps them warm. Scales. Fish, snakes and lizards are some animals that have scales on their bodies. Scales of lizards and snakes are leathery and prevent water loss from the body. अब आप अपने आसपास एनिमल्स देखिए, उनकी बॉडी में क्या होते हैं, काफ़ी सारे चेंजेस होते हैं. जैसे उनकी बॉडी कवरिंग्स को आप देखिए, जैसे आपके पोलर जो बेयर होती हैं उनकी थिक फर होती है उनकी बॉडी में जो उनको वार्म रखते हैं. इसी तरह से जो मैमल्स होते हैं उनकी बॉडी में भी हेयर होते हैं. फिश या स्नेक या लिजर्ड, इनकी बॉडी में स्केल्स होते हैं. ये जो स्केल्स होते हैं लिजर्ड और स्नेक्स के काफ़ी लेदरी होते हैं और ये वाटर लॉस को प्रिवेंट करते हैं. द स्केल्स ऑफ फिश आर ओवरलैपिंग एंड वाटर प्रूफ इनेबलिंग देम टू लिव इन वाटर. इसी तरह से जो फिश के स्केल्स होते हैं वो वाटर में रहने में उनको हेल्प करते हैं. Shells. Snails, turtles and tortoises are animals with shells on their bodies. These animals withdraw their soft bodies into their shells when they sense danger. इसी तरह से कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं जिनके शेल्स होते हैं, आपको मालूम भी है, और ये तभी विड्रॉ करते हैं अपने शेल्स को जब उन्हें लगता है कि वो खतरे में है. Do you know the age of fish can be determined by counting the rings on its scales? फिश की एज का हम अनुमान लगा सकते हैं उसकी बॉडी में जो रिंग्स होते हैं. एक सेकेंड, नहीं बॉडी में नहीं स्केल्स में होते हैं. दोबारा बोलती हैं. Do you know the age of fish can be determined by counting the rings on its scale? फिश की एज का पता लगाया जा सकता है उसके जो स्केल्स में रिंग्स को काउंट करके. Feathers. Bodies of birds are covered with feathers. A bird's feathers keep heat in and water out. It helps in flying. अब feathers तो आपको पता ही है birds के पास होते हैं, right? तो जो bodies होती हैं birds की वो covered होती है feathers, जो उनको heat in में रखने में help करती है and water को out रखने में, और उनको fly करने में भी help करती है. Spines. The body of a porcupine is covered with spines called quills which protect it from its enemies. Porcupine की body में spines होते हैं जिन्हें quills कहा जाता है और ये इसके एनिमी से बचाने में हेल्प करते हैं. Do you know the ability of an animal to merge with its surrounding is called camouflage? एनिमल्स की एक एबिलिटी होती है जो अपने सराउंडिंग के साथ ही मर्ज हो जाते हैं और इसी कहते हैं camouflage. The body coverings of some animals match with the surroundings. For example, it is difficult to locate a polar bear in the snow. A stick insect just looks like the stick it sits on it. This ability protects the animals from being attacked by its predator. अब जैसे कि पोलर बेयर आपका पोलर रीजन में मिलता है, स्नो में होता है, तो उसे लोकेट करना काफ़ी मुश्किल होता है क्योंकि दोनों का कलर वाइट ही होता है. इसी तरह से जो स्टिक इंसेक्ट होता है बिल्कुल स्टिक की तरह दिखता है. तो ये जो एबिलिटी होती है एनिमल्स की, ये प्रोटेक्ट करती है उनको उसके प्रेडेटर से. फीडिंग हैबिट्स.
Animals need food to grow, to get energy and to stay healthy. Different animals eat different types of food. On the basis of food, animals can broadly be divided into following groups: herbivores, carnivores and omnivores. आपको पहले से ही जानते हैं कि ये 3 कैटेगरीज में एनिमल्स को डिवाइड किया गया है फूड के बेसिस पे. Herbivores, the animals which eat only plants are called herbivores. Deer, goat, cow, giraffe, zebra, horse and sheep are some herbivorous animals. Most herbivores have sharp front teeth to cut grass and leaves and strong grinding teeth at the back of their mouth to chew the plant food. Smaller herbivores like rabbits, rats and squirrels gnaw seeds and fruits which with their sharp front teeth they are called rodents. Herbivores तो आपको पता ही है, वो animals जो plants या plant product खाते हैं. और आपके ज़्यादातर जो हर्बीवोर्स एनिमल होते हैं इनके फ्रंट टीथ काफ़ी शार्प होते हैं क्योंकि इनको ग्रास या लीव्स को कट करना होता है, और इनके जो ग्राइंडिंग टीथ होते हैं बैक में ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं ताकि ये ग्रास को या प्लांट्स को या लीफ को च्यू कर सके बहुत ही आसानी से. कुछ छोटे एनिमल्स होते हैं जैसे रैबिट या रैट या स्क्विरल, ये सीड्स को नॉक करते हैं और इनके फ्रंट टीथ जो होते हैं काफ़ी शार्प होते हैं और इन्हें रोडेंट्स कहा जाता है. Carnivores. Some animals eat only flesh and meat of other animals. These are called carnivores. Lion, tiger, leopard and wolf are some carnivorous animals. Most carnivores have a pair of long pointed sharp teeth in the front for hunting and tearing out flesh of their prey. Flesh-eating birds like eagle, owl and vulture have sharp and hooked beaks and claws to capture, kill and carry their prey. They also have a sharp eyesight to spot their prey from height. कार्निवोरस एनिमल्स जो दूसरे एनिमल्स का फ्लैश खाते हैं तो इनके जो लॉन्ग आगे के जो होते हैं लॉन्ग पॉइंटेड टीथ होते हैं, काफ़ी शार्प होते हैं जिससे कि अपने फ्लैश को टीयर कर सकते हैं. इसी तरह से जो बर्ड्स होती हैं फ्लैश ईटिंग बर्ड्स जैसे कि ईगल है या वल्चर है, इनके काफ़ी शार्प और हुक बिक्स होते हैं और क्लॉज भी, जिससे कि ये अपने प्रे को कैप्चर करते हैं, उसे किल करते हैं. इसके अलावा इन बर्ड्स की जो आईसाइट है काफ़ी शार्प होती है क्योंकि बहुत दूरी से भी अपने प्रे को स्पॉट कर लेते हैं. Birds that primarily hunt while flying at a height are known as birds of prey. Frog eats flies, beetles and small worms. They use their long sticky tongue to do so. Snakes poison their prey and swallow them as whole. जो birds hunt करती हैं उन्हें हम कहते हैं birds of prey. और जैसे आपका फ्रॉग है ये क्या करता है, फ्लाइज को खाता है या छोटे छोटे वर्म्स को खाता है, तो एक्चुअली अपनी जो लंबी सी स्टिकी टंग होती है ना उसका यूज़ करता है. और स्नेक क्या करता है, अपने प्रे को पॉइजन कर देता है और उसके बाद उसको एज इट इज सॉलो कर लेता है. Omnivores are animals like hens, cockroach, bear that eat both plants and flesh of other animals. Omnivores आपको पता है जो प्लांट प्रोडक्ट भी खाते हैं और जो एनिमल्स का फ्लैश भी खाते हैं. Scavengers are animals like hyenas and vultures that eat the flesh of animals killed by other animals. और scavengers वो animals होते हैं जो dead animals का flesh खाते हैं. Do you know a dragonfly is a carnivorous insect that hunts other insect? आपका जो dragonfly है एक्चुअल में carnivorous insect है जो दूसरे insect को hunt करता है. Insects like mosquitoes and bugs have sharp needle-like mouthparts for sucking blood. Butterflies and bees have long slender sucking tubes called proboscis to suck nectar from flowers. आपके जो मस्कीटो या बग होते हैं ये क्या करते हैं, ब्लड सक करते हैं, तो इनका जो माउथ का जो पार्ट होता है काफ़ी शार्प होता है जैसे कि सुई जैसा. इसी तरह से जो बटरफ्लाई एंड बीज है इनकी जो सकिंग ट्यूब होती है जैसे कि प्रोबॉसिस कहते हैं वो काफ़ी स्लेंडर काफ़ी पतली होती है जिससे कि ये फ्लावर का नेक्टर सक करते हैं. मूवमेंट इन एनिमल्स मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर इन सर्च ऑफ फूड, प्रोटेक्ट देमसेल्व्स एंड देयर बेबीज फ्रॉम बीइंग हंटेड एंड बिल्ड रेस्टिंग एंड ब्रीडिंग प्लेसेस. आपको पता है एनिमल्स मूव क्यों करते हैं एक जगह से दूसरी जगह, खाने की तलाश में, अपने बेबीज को प्रोटेक्ट करने के लिए, राइट. Land animals. Most land animals have 4 limbs. They have 2 in the front called forelimbs and 2 behind called the hind limbs. Cat, dog, horse, deer, rabbit, etc. move with the help of their forelimbs. Kangaroos hop on their hind limbs because they are longer and stronger than their forelimbs. Okay, ज़्यादातर आपके जो animals हैं लैंड पे रहते हैं और जो लैंड पे रहते हैं उनके 4 limbs होते हैं, 2 आगे और 2 पीछे. आपको पता ही है, देखते होगे आप कितने सारे एनिमल्स अपने आसपास. इसी तरह से आपका जो कंगारूज है वो क्या करता है, वो हॉप करता है अपने हिंड लिम्ब से, क्योंकि जो उसके हिंड लिम्स होते हैं वो लॉन्गर होते हैं और स्ट्रॉन्गर होते हैं. Reptiles like lizards, crocodiles and tortoises also move with their limbs which are much shorter, hence they crawl. जैसे कि लिजर्ड है, क्रोकोडाइल या टॉर्टॉइस, इनके भी लिम्स होते हैं लेकिन ये बहुत छोटे होते हैं तो ये क्रॉल करते हैं.
Snakes and worms do not have limbs. They move along the surface with the help of their muscles. इसी तरह से जो आपके snake या worms हैं उनके कोई limbs नहीं होते हैं, ये अपने muscles के through move करते हैं. Aerial animals. Animals that can fly are called aerial animals. Birds, insects and bats are some aerial animals. Pigeons, sparrows, crows, eagles are some flying birds. The forelimbs of a bird are in the form of wings which help the birds to fly. Their bones are light and hollow, making it easy for them to fly. Some birds are unable to fly. The emu, ostrich, rhea, penguin and kiwi are flightless birds. They have large, heavily bodies and poorly developed wings. They use their legs to walk and run. जो एनिमल्स हवा में उड़ते हैं उन्हें हम एरियल एनिमल्स कहते हैं. आपके जैसे फ्लाइंग बर्ड्स हैं और आपके जैसे जो बर्ड्स हैं उनके 4 लिम्स होते हैं उनके विंग्स के फॉर्म में, जो कि उनको हेल्प करते हैं फ्लाई करने में. इनकी इसी तरह से इनकी जो बोन्स होती हैं काफ़ी लाइट होती हैं और हॉलो होती हैं, जिससे वो इजीली फ्लाई कर सकते हैं. कुछ ऐसी बर्ड्स होती हैं जिनकी बॉडी काफ़ी भारी होती है, ये फ्लाइटलेस बर्ड्स होती हैं, ये उड़ नहीं पाती हैं. प्लस इनके जो विंग्स होते हैं ये भी डेवलप नहीं होते हैं, तो ये अपने लेग्स का यूज़ करते हैं वॉक करने के लिए. Insect. The creatures having 6 legs usually use their legs for movement. Insects like ants, cockroaches crawl on their legs. A grasshopper uses its long hind legs for hopping. Some insects have 1 or 2 pairs of wings and can fly. They have no feathers or bones or strong muscles. Their wings are made of tiny colored scales. Butterfly, bees and dragonflies fly using their wings. कुछ ऐसे क्रीचर होते हैं जिसके 6 लेग्स होते हैं और आपको पता है वो सारे आपके इंसेक्ट होते हैं, तो ये अपने लेग्स का यूज़ करते हैं अपने मूवमेंट के लिए. कुछ ऐसे इंसेक्ट होते हैं जिनके 2 पेयर ऑफ विंग्स भी होते हैं जिससे कि वो फ्लाई कर सकते हैं. आपके जैसे बटरफ्लाई है या बीज है, ये अपने विंग्स का यूज़ करते हैं फ्लाई करने के लिए. Aquatic animals. Many kind of animals move in water. Some animals stay on the surface of water and use their limbs to propel them. Some animals move underwater. Most aquatic animals have fins or flippers that help them to swim. ज़्यादातर जो आपके एनिमल्स हैं पानी में कैसे मूव करते हैं, एक्चुअली एक सेकेंड ना, मैनी काइंड्स ऑफ एनिमल्स मूव वाटर, ये दोबारा बोलती हूँ मेरे को. Aquatic animals. Many kind of animals move in water. Some animals stay on the surface of water and use their limbs to propel them. Some animals move underwater. Most aquatic animals have fins or flippers that help them to swim. आपके बहुत सारे एनिमल्स जो है पानी में मूव करते हैं, जो आपके पानी में रहते हैं एनिमल्स उन्हें हम एक्वाटिक एनिमल्स कहते हैं. कुछ पानी के सरफेस पे रहते हैं तो अपने लिम्स का यूज़ करते हैं. कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं जो अंडर वाटर रहते हैं. ज़्यादातर एक्वाटिक एनिमल्स के पास फिन्स या फिर फ्लिपर्स होते हैं जिसकी हेल्प से वो स्विम करते हैं. फिश, व्हेल एंड डॉल्फिन हैव फिन्स दैट हेल्प देम टू मूव फॉरवर्ड एंड टू कीप बैलेंस. Sea lion, turtle, penguin and seal have flippers for paddling in water. Frogs and ducks use their webbed feet to move in water. इसी तरह से कुछ आपके जैसे penguins हैं या turtle हैं, इनके flippers होते हैं जिससे पानी में पैडल करते हैं, और frogs and ducks के webbed feet होते हैं जिससे कि water में move करते हैं. Do you know sea turtles can swim all day as fast as an athlete runs? आपका जो sea turtle है वो पूरा दिन भाग सकते हैं इतना फास्ट जितना कि एक एथलीट भागता है. Migration. The mass movement of some animals from one place to another is known as migration. Animals migrate to escape extreme cold in search of food and to find safe breeding places. Migration is most common in birds. Some birds from other countries like stork, rosy pastor and sandpiper visit India every winter. Siberian cranes from Siberia, Russia also migrate to India. देखिए कुछ एनिमल्स एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट करते हैं, चले जाते हैं खाने की तलाश में, या फिर कई बार क्या होता है कि उस कंट्री में एक्सट्रीम कंडीशन होते हैं तो बहुत ज़्यादा ठंडी होती है, और कुछ ऐसे एनिमल होते हैं जो सेफ ब्रीडिंग प्लेस के लिए जाते हैं, तो इसे बोलते हैं माइग्रेशन. माइग्रेशन बर्ड्स में काफ़ी कॉमन होता है. जैसे आपकी साइबेरियन क्रेन जो साइबेरिया में से होती है, ये हर साल इंडिया में माइग्रेट करती है विंटर्स में. The Arctic tern is a migratory bird that makes the longest migration from the Arctic to the Antarctic and then back to the Arctic. This bird builds its nest in the Arctic region and lives there for less than 4 months. Then it travels southward to reach the Antarctic region. There it spends the winter and goes back again to the Arctic region, covering a distance of about 35,000 km each year. Arctic tern आपकी एक बर्ड है जो सबसे लंबा माइग्रेशन करती है. पहले आर्कटिक से लेके वो अंटार्कटिक जाती है एंड देन वापस वो आर्कटिक आती है, और ऐसा करने में वो कम से कम 35,000 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करती है हर साल.
Fish such as eels and salmon are known for their migration. They spend their life in fresh water. They travel to the sea to lay eggs. When the eggs hatch, the parents die and the young ones travel back to the river from where their parents came. अब ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, जैसे कि आपकी ईल्स और सामन या आपकी फिश है, ये अपना जो लाइफ है ये फ्रेश वाटर में स्पेंड करते हैं. ये सी की तरफ ट्रैवल करते हैं अंडे देने के लिए. उसके बाद जब एग्स हैच होते हैं तो उनके पेरेंट्स मर जाते हैं और जो उनके बेबीज़ हैं यंग वन, ये वापस ट्रैवल बैक करते हैं रिवर जहाँ से इनके पेरेंट्स आए थे. इंसेक्ट्स लाइक द मोनार्क बटरफ्लाई एंड लोकस्ट ऑल्सो ट्रैवल अ लॉन्ग डिस्टेंस. Locust is a migratory insect that cause great damage to crops. Monarch butterflies migrate from Canada and North America to Mexico, covering a distance of 4,000 किलोमीटर. इसी तरह से कुछ इंसेक्ट हैं जैसे कि आपके मोनार्क बटरफ्लाई एंड लोकस्ट, ये भी काफ़ी लंबा डिस्टेंस कवर करते हैं. आपका लोकस्ट एक माइग्रेटरी इंसेक्ट है और ये काफ़ी हार्म भी पहुंचाता है क्रॉप्स को. इसी तरह से जो आपकी मोनार्क बटरफ्लाई है ये माइग्रेट करती है कनाडा और नॉर्थ अमेरिका से मैक्सिको और ये कम से कम 4,000 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करती है. Do you know birds migrate using the sun, moon and stars for direction? Birds जब migrate करती हैं तो वो sun, moon और stars का use करती हैं directions के लिए. Breathing animals. All animals need oxygen. Oxygen burns the food and releases energy, which an animal uses for various purposes. Animals get oxygen from the air or water that surrounds them. While breathing, they take in oxygen and give out carbon dioxide. This process is called respiration. Different animals have different organs of breathing. अब जितने भी एनिमल्स हैं सबको ऑक्सीजन की ज़रूरत है ब्रीथ करने के लिए, है ना. तो एनिमल्स के एक्चुअली डिफरेंट ऑर्गन्स होते हैं ब्रीथ करने के लिए. सबसे पहले देखते हैं लंग्स. Birds, reptiles and mammals breathe with the help of lungs. Man is a mammal. We take in air through the nose. This air goes to the lungs through the windpipe. This makes the lungs expand and enlarge. On breathing out, the lungs shrink and become small. Whales and dolphins are also mammals. Therefore, they are lung breathers even though they live in water. अब आपके जो बर्ड्स हैं, रेप्टाइल्स हैं, एनिमल्स, इनके पास लंग्स होते हैं ब्रीथ करने के लिए. हम ह्यूमन बींग्स के पास भी लंग्स होते हैं ब्रीथ करने के लिए. जबकि आपके जैसे कि वेल्स या डॉल्फिन्स हैं, ये भी मैमल्स हैं, तो ये ब्रीथ करते हैं लंग्स के थ्रू. हालांकि ये रहते तो वाटर में, बट दे ब्रीथ थ्रू देयर लंग्स. Gills. Animals living in water like fish, crabs and other animals breathe air dissolved in water. They did not have lungs. Instead of lungs, they have gills which are full of blood vessels. Fish take in water through their mouth. This water passes through their gills where the oxygen dissolved in the water is absorbed and goes into the blood. The gills also give out carbon dioxide into the water. अब जो पानी में रहने वाले एनिमल्स होते हैं उनके पास गिल्स होते हैं, इनके पास लंग्स नहीं होते, तो गिल्स के थ्रू ब्रीथ करते हैं. जैसे कि आपकी फिश है वो अपने माउथ के थ्रू वाटर लेती है, फिर ये जो वाटर है वो पास होता है गिल्स में और वहाँ पे ऑक्सीजन जो डिजॉल्व होती है पानी में वो एब्जॉर्ब हो जाती है और फिर वो ब्लड में चली जाती है. इसी तरह से जो गिल्स होते हैं फिर वो कार्बन डाइऑक्साइड को गिव आउट करते हैं वाटर में. स्पाइरकल्स. इंसेक्ट्स ब्रीथ थ्रू देयर tiny holes in their bodies. These are called spiracles. The air is taken right into the insect's body by a number of small tubes. The blood of an insect does not contain oxygen carrier called hemoglobin. That is why their blood is not red. The spiracles lead to air tubes which form a fine network that reaches every tissue of the body. Air enters the body through this network. The body tissues take in oxygen and give out carbon dioxide which is pumped out. जो इंसेक्ट होते हैं उनकी बॉडी में छोटे छोटे होल्स होते हैं जिन्हें कहते हैं स्पाइरिकल्स, तो वो उनके थ्रू ब्रीथ करते हैं. अब जो ब्लड होता है इंसेक्ट का उसमें ऑक्सीजन तो होता नहीं है, तो इसीलिए उनका जो ब्लड होता है वो रेड नहीं होता. मीन्स उनमें ना एक पिगमेंट होता है हीमोग्लोबिन, वो प्रेजेंट नहीं होता और इस पिगमेंट की वजह से जो ब्लड का कलर है वो रेड होता है. इसी के अलावा स्पाइरिकल के अलावा इसके बन के एयर ट्यूब्स होते हैं जो कि बहुत फाइन नेटवर्क है जो बॉडी के हर टिश्यू तक पहुंचता है. एयर जो है वो एंटर करती है इस नेटवर्क के. इसके बाद जो बॉडी टिश्यू होते हैं वो ऑक्सीजन लेते हैं एंड कार्बन डाइऑक्साइड गिव आउट करते हैं. Body surface. Earthworms breathe through their skin and some very tiny creatures like amoeba breathe through their body surface. Earthworm अपने skin से breathe करता है और amoeba जो कि बहुत ही छोटा सा creature है वो breathe करता है अपने body surface से. Let's remember, the surrounding where an animal lives is called its habitat. Different animals have different breathing organs like spiracles, gills and lungs. There are 5 major habitats on the earth. These are forest, deserts, polar region and mountains, oceans and fresh water. जिस जगह पे एनिमल रहते हैं उसे हम कहते हैं हैबिटेट
और डिफरेंट एनिमल्स के डिफरेंट ब्रीदिंग ऑर्गन्स होते हैं। इसी तरह से अर्थ में 5 मेजर हैबिटेट्स हैं जहाँ पे एनिमल्स रहते हैं। Rabbits, rats and squirrel gnaw seeds and fruits with their sharp front teeth. Birds, reptiles and mammals breathe with the help of lungs. Animals आपके जैसे जो rodents हैं, rabbits, rat या squirrel, ये अपनी seeds या fruits को gnaw करते हैं अपने sharp front teeth से। आपके bird, reptiles और mammals breathe करते हैं lungs की help से। All animals move in search of food, water and shelter. Animals and birds migrate in search of favorable weather conditions. सारे ही जो एनिमल्स हैं वो फूड, वाटर और शेल्टर की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं और एनिमल्स और बर्ड्स माइग्रेट करते हैं फेवरेबल वेदर कंडीशन की तलाश में। सो चिल्ड्रन, आई होप आपको ये चैप्टर समझ आया होगा। इसकी प्रैक्टिस अब आप खुद से करेंगे।